Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi malam 10 November 2020. Berita malam tu dipunka enggau berita Perintah Sarawak bisi inisiatif sereta nyediaka 16 iti atur kena beri bantu Bantuan Khas Sarawakku Sayang BKSS 1.0, 2.0, 3.0 enggau 4.0 kena mantu rayat menua tu ti betapi enggau COVID-19. Siti ari chara nya iya nya meri bantu manta duit. Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, taja pia bisi rakyat ti enda nerima laban nama sida nadai dalam rintai nama penerima. Kita telah membuat beberapa bantuan BKSS 1, BKSS 2, 3 hingga ke 4. Satunya ialah cash, bantuan secara tunai. Ya. Dan ini bergantung kepada senarai yang diberi oleh pihak Inland Revenue. Tetapi sekarang nampaknya ada juga yang tercicir, tidak ada dalam list. Dan kita telah buat keputusan mereka boleh appeal. Dan insyaAllah selepas kita lihat senarainya, saya akan buat keputusan pada hari Jumaat ini. Iya ke nyebut jaku nya lebuh ti nyaut tanya ba program Bicara Naratif ti dikeluarka terus ba TV1 RTM malam tadi. Kenu ko Datuk Patinggi Abang Zohari, lebih ari 100,000 iku nama sida nadai dalam rintai nama penerima. Berebak enggau nya, iya madah, Perintah Sarawak meri besai terima kasih ngagai Perintah Besai laban ti udah nagihka belanja senyampau 4.5 bilion ringgit ba bajet 2021 ke dibantai minggu siti tu tadi. Ke iya madah, agih belanja nya deka dikena ngemansangka infrastruktur lalu enti diserumbaka enggau anggar belanja 2021 ba opis menteri nya, iya tau kena ngemanahka pemansang di Sarawak. Umpamanya dari sudut mobile banking, di mana bank boleh bergerak. Itu satu daripada usaha daripada kerajaan persekutuan. Satu pula ialah kos menyukat tanah NCR. Ketika dulu ia tidak ada diberi, ketika kerajaan dulu. Dan sekarang ini mereka telah memberi bantuan untuk menyukat tanah NCR. Banyak lagi yang mereka bantu kepada negeri Sarawak. Berkenang ke anggar belanja 2021, nyak ke Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Zohari madah, penyampau nyak sigi endak cukup tang Perintah Sarawak pan megak nemu tanggung pengawak perintah besai endang amat berat. Memang kalau nak katakan tak cukup, memang tak cukup. Biasa tak cukup. Biasa tak cukup. Tapi walaupun demikian, kita di peringkat negeri melihat juga tanggungan kerajaan pusat. Dan dari sudut itu, kita orang Sarawak ni orang kata tidak tagih lah. Kita mengikut apa orang beri, kita kata syukurlah. Tapi yang lain kita akan cuba tambah. Berita nangkan ketuk. Aung ba hari kedua Kunsil Negeri Dun Sarawak jenuh seminit kena masa serta ngingat ke pemidang ex-Kaban Kunsil Negeri Adun Kedup Niang Datuk Frederick Bayoi Manggi ke udah nadai 21 September nyen tadi. Nyerumbaknya, Speaker Dun Sarawak Datuk Amar Muhammad Asfiang Awang Nassar minta semua ke bisik dia jenuh seminit sebedau ngepun ke aum pagi tu tadi. Bak berita COVID-19, Sarawak sehari tu ngerikut 6 itik kes positif COVID-19 nitiah ke penerang Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, 5 itik kesnya nyadi di Kuching enggau sitik kes di Lawas. Nakak ke dia tu penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak manggai ngagai 997 itik kes. Sehari tu mega, JPBN Sarawak udah ngagak pemutus ngelanjar ke timpuh atur nagang pemindah diteriat ke agi PKPD di Kampung Haji Baki, Kuching seminggu agi ianya berengkah hari 11 ngagai 17 November 2020. Pemutus tu berpun hari 448 iti asil hari peresa mengkang nganti pemutus kelimpah 392 iku orang ke dia dia empai diperiksa kedua kali. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak udah ngatur mayuh bengkah strategi kena napi pandemik COVID-19. Kenu ko Sapit Kepala Menteri ti mega Chairman JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, strategi ke udah digaga JPBN Sarawak mega ulih kena napi pengelekai igi penyakit ti bukai jemah ila. Antara langkah strategi tersebut adalah seperti berikut. Meningkatkan keupayaan dan kapasiti Jabatan Kesihatan Sarawak, mewujudkan pasukan Special Contact Tracing Squad, mengenakan kawalan ketat sepanjang sempadan, memperketatkan garis panduan kemasukan ke Sarawak, memperhebat lagi perkongsian maklumat dan kesedaran mengenai bahayanya COVID-19 melalui pelbagai saluran media. Agi ba berita Aum Dun Sarawak. Perintah Sarawak udah nagih ke belanja senyampau RM2,114,900 ngagai 702 iku penerima bantu ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa, JKM, Sarawak ba Dun Layar. Berita tu dipadahka Menteri Pengelantang Komiti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah lebuh ti nyaut tanya ari Adur Layar Gerard Rentap Jabu ba Aum Dun sehari tu. Nangkan nya ku iya, ketebal agi sida ti nerima bantu nya iya nya sida ti endang udah nerima tulung ari perintah besai ti udah sanggup nambahka bantu nya. Nyaut tanya ti kedua, ku Datuk Seri Fatimah, bantu tetiap bulan ari perintah Sarawak bisi dua iti iya nya Bantuan Am BA enggau Bantuan Belia Beliawanis BBB. Kerajaan negeri juga memberi sumbangan top up kepada skim bantuan bulanan Kerajaan Persekutuan iaitu bantuan kanak-kanak dan bantuan OKU tidak bekerja sebanyak RM50 sebulan masing-masing. Dan sehingga Oktober 2020, sumbangan kerajaan negeri adalah berjumlah 30,093,870. Nangkan ketu, ketegal ti sinu ke sida ti diau di Pelilih Lingga, Adun Lingga Simoi Peri nanya kenangka ni ikas projek Jalai Lingga Sebuyau ba Aum Dun sehari tu tadi. Lebuh ti nyaut tanya nya, Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal ti mega Adun Sebuyau, Datuk Julaihi Narawi madah, projek nya udah dikemendar ke lalu ungkus nya dipelanja Perintah Sarawak. Besebut ke pelin projek nya, Datuk Julaihi madah, diatu udah tembu lalu semina nganti belabuh digaga pun taun 2021 nyerumba program nyampung Jalai Besai ti kedua. Dari segi skopnya, jalan raya ini adalah sepanjang 33 kilometer dan ianya melibatkan pembinaan jalan raya jenis single carriageway dua lorong jenis R5 JKR standard dan mempunyai sebuah jambatan menyeberangi Sungai Lingga sepanjang 650 meter dan satu lagi jambatan kecil di Sungai Ligi. Ya. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban edisi malam begulai ngau aku Gabriel Romy. Berita ti pemadu baru negeri Sarawak tau dipeda nengah Facebook, Instagram, Twitter, Telegram Ukas enggau Ukas Channel ba YouTube. Salam Ukas.